probando el bote. Vamos a ver con el sistema que lo intentamos. A ver qué velocidad desarrolla remando. Estamos probando. Bastante bien. Por ser angosto se mueve, pero hay que mantenerse en el medio. Le vamos a hacer para mayor seguridad cuando vayamos más de uno, 2 flotadores, que se lo vamos a agregar. Muy bueno, es muy rápido. Un bote muy rápido. Bueno, Raúl. ¿Sacaste foto? ¿Dónde está Raúl? Está en medio de la isla de Victoria, Rosario. La isla de Victoria, acá pescando probando el bote con Miguel. Para ver cómo va a funcionar. Bueno, estamos pasando al río Paraná, mirá. El camarógrafo está Raúl.